Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bintang Fitri. Malam ini gue bakal ngajak kalian semua ngepoin atau ngasih tahu kegiatan anak-anak di Sanggar Bintang Fitri ngapain aja nih malam hari. Oke? Tapi sebelum nonton jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Oke? Dan jangan lupa pencet tombol loncengnya biar nggak ketinggalan video dari kami. Oke? Oke guys, kita kembali lagi di Sanggar Betawi Bintang Fitri. Kita di sini mau ngeliat nih apa aja sih kegiatan yang ada di Sanggar Betawi Bintang Fitri. Cekicrot. Bang, ini lagi ngapain nih, Bang? Bang, ini biasa ngerapin ondel-ondel. Nah, ini proses apa nih namanya nih? Ini kita lagi ngejahit rok nih, Bang. Ngejahit rok, Bang. Jahit rok. Iya, Ini proses gini berapa lama nih, Bang? Kagak lama. Palingan ke 5 menit udah selesai. Gue cepet juga ya. Iya. Nah, habis itu apaan nih? Ini Habis jahit rok. Habis ngejahit rok palingan ke masang baju tuh. Habis ini pasang baju nih. Iya. Kita lihat yang lagi jahit rok lu dah. Iya. Jadi gini nih, Bang, nih. Tahu, Bang. Oke. Iya. Kayak gimana sih prosesnya? Ya gini, Bang, nih. Kita ngejahit jahit mah biasa aja, Bang. Kayak ngejahit baju. Ini tuh, Bang. Jadi baju ondel-ondel sama kayak baju orang. Agak juga. Beda bahannya. Beda bahannya. Ini namanya ngerempel nih, Bang. Oh, ngerempel. Iya. Rempel. Berapa lama, Bang, belajar ginian, Bang? Agak lama, Bang. Palingan waktu itu kita baru belajar cuman 2 hari ya udah bisa. Buh, guys. 2 hari udah sandal ini, guys. Lama. Cekatan bet jari-jarinya. Penting mah kalau mau belajar ada kemauan, Bang. Oh, gitu, Bang. Iya. Cakep, cakep. Inspirasi juga buat anak-anak muda. Nah, ntar kalau Cara kan. Nah, ntar kalau udah selesai masang rok, ngejahit rok, baru ke baju, Bang. Habis ke baju baru masang kedok. Oh, ini masih rangka nih? Iya, ini masih rangka nih. Ntar baru masang kedok. Iya. Persiapan, Bang. Persiapan apa tuh? Alhamdulillah. Panggilan. Ya elah. Udah lama gak panggilan. Ini begini juga sama aja seni, Bang. Iya. Sini ngejahit. Emang jahitnya agak beda nih. Beda. Dari yang biasanya. Kalau jahit baju mah pakai mesin. Iya. Kalau kita mah pakai tangan. Jahitnya juga beda tuh, berantakan. Iya, sama badan-badannya dijahit. Iya. Ini kita bayar dong, ini sorot no kan banyak, Bang, yang lagi begawe. Oh iya. No. Lagi ngerapin, Nih, lagi guys. ngerapin no, no rambut no. Kalau kalian mau tahu, di sini ada tuan muda. Tuan muda. Bang. Ya. Ngapain, Bang? Ngerapin rambut, Bang. Buat besok. Gantengnya liatin kamera dulu dong. Jangan, Bang. Gantengnya liatin kamera dulu dong dikit. Jangan. Proses apa ini namanya? Rambut, Bang. Ini apa namanya nih? Itu topeng itu sebutannya apa sih di anak ondel-ondel, anak sanggar? Kedok, Bang. Oh, kedok. Namanya kedok? Iya. Namanya, Wah, Bang. Nambah ilmu pengetahuan juga nih buat anak-anak muda nih. Namanya Bang Ini Ben, nama- Bang. Ada namanya kedok ini. Bang Ben. Siapa ya, Bang, namanya, Bang? Namanya Bang Ben, Bang Ben. si ganteng bintang Fitri. Ih, cakep. Dengar-dengar nih. Nih Bang Ben nih. Kedok terganteng sekota Depok. Lah, jadi kata. Dan tanya Bang, banyak kayaknya di jalan. Udah mampir wali kota. Ngapain Bang di wali kota? Silaturahmi. Ini habis masang kedok proses apa lagi nih, Bang? Habis masang kedok ya masang rambut Bang. Pasang rambut. Lah itu rambutnya udah banyak. Mau dicabutin lagi terus dipasangin lagi gitu. Lah kan yang ono belum. Oh yang ono ya. Makan dulu, makan. Ah. Putih amat demplon. Lah emang gitu, Bang. Skincare-nya apa, Bang? Kagak. Kalau namanya kedok warnanya putih emang udah Oh, ada. dari zaman dulunya, Bang. Arwahnya begitu. Jadi kalau kedok ondel-ondel, kalau yang cewek warnanya putih itu menandakan artinya itu suci, Bang. Suci. Nah, kalau yang lakian, kalau merah itu tandanya berani. Gitu, Bang. Oke. Jadi ada filosofinya. Dari warna aja, warna kedok aja ada filosofinya. Ada, Bang. Terus kita lanjut apa ini, Bang? Ini kita pasang baju, Bang, palingan. Pasang baju. Boleh deh kita lihat nih. Boleh, Bang. Kalau mau Rok udah selesai, rok. Jadi baju lagi dijemur nih, Bang. Mana itu? Ini, Bang, baju ya, Bang. Cakep. Bajunya si Demplon nih. Iya, ini baju si Demplon, Bang. Baru dicuci. Dia minta yang ini. Makanya kita pakai yang ini, Bang. Proses pasang bajunya nggak ribet juga, Bang, ya? Kagak, Bang, tinggal dikancingin, habis dikancingin dijahit. Dijahit juga, Bang? Jahit tengahnya, Bang, biar kagak. Itu fungsinya buat biar apa tuh, gimana? Kalau dijahit tuh biar nggak kelihatan berantakan aja. Biar rapi gitu ya, enak dilihatnya. Oke guys, cukup sekian video dari kita karena durasi udah lumayan panjang nih. Tapi sebentar dulu dong. Ada kata-kata istimewa dari abang kita satu ini. Bunyinya apa tuh, Bang? Oh itu, Bang. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Cakep. Jangan lupa juga tombol loncengnya biar nggak ketinggalan.